Okay, we're Interesting. good. Raise your hand if you're one of the brave people out there that's willing to read. Raise your hand if you're one of the readers. I think we have some brave souls out in my audience. Okay, people out there. And I'm going to ask that if you're somebody out there in our Zoom crowd, if you will type your name in the chat, if you are open to reading, it would mean that we would share something on the screen and you could read it potentially. So if you would type your name in the chat, if you're open to reading, we would love to see that as an option. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומנעים שבת אחים, שבת אחים, גם יחד. Today we commemorate Yom Hazikaron. Since the day of the declaration on May 14, 1948, we have been constantly fighting for the right to live in peace and security in our land. Yom Hazikaron, a day in which we honor those who fell in the struggle to establish and protect the idea of a Jewish state in the land of Israel. In Israel, on Yom HaZikaron, the entire nation remembers its debt and expresses eternal gratitude to its sons and daughters who gave their life for the achievement of the country's independence. As a result, many of the country's acts recognize all that its citizens have gone through. It is a day on which the living rededicate themselves to the state of Israel so that they may be worthy of the sacrifice of those who died for its survival. In Israel, Yom HaZikaron commences countrywide with the sound of sirens proclaiming 2 minutes of silence during which all activity ceases. Flags are flown at half-mast. Memorial ceremonies are held all over the country. I invite those who are able to rise as we have a moment of a siren and we recognize that solemn connection with Israel.
I invite our musicians to join together to go to page number 5 in your music. Lu Yahi in A minor. Lu Yahi in A minor. And I welcome you, Avi, if you'd like to highlight the lyrics to Lu Yahi. It's on the song sheet to share it with the entire community on Zoom. So you can find that on our Yom Hazikaron Tekes Google Doc. עוד יש מכחש לבן באופק, מול אדן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב עוד נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. שנבקש לו יהי, לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אם העשה עומד בדלת, תן מילה טובה בפיו, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. מה קול ענות אני שומע, קול שופר וקול תופים, שנבקש לו יהי. לו יהי שמה בתוך כל אלה, גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. We'll read one of the following passages entitled Yizkor. Avi, do you want to share the lyrics or stop this right here? May God remember his sons and daughters who exposed themselves to mortal danger in those days of struggle prior to the establishment of the State of Israel. And may he remember the soldiers of the Israeli Defense Forces who fell in the wars of Israel. May the people of Israel keep them in their memory and blessed with their seed. Let them mourn the splendor of youth, charm the valor, the holiness of will, and the devotion of sacrifice which came to an end in the heavy battles. May the loyal and valiant heroes of freedom and victory be sealed forever within the hearts of Israel. Now we're going to continue with the beautiful song Yesh Kochavim. It's
page number 6 for our musicians. Yesh Kochavim. And Avi, you can also share that so people can follow at home and sing along. יש כוכבים שאורם מגיע קצת רק כאשר הם עצמם עבדו בינם. יש אנשים שזיו זכרם מאיר כאשר הם עצמם אינם עוד בתוכנו. אורות אלה המבריקים בחשכת הליל הם שמראים לאדם את הדרך, הם שמראים לאדם את הדרך. There are stars up above, so far away we only see their light. Long, long after the star itself is gone. And so it is with people that we love. Their memories keep shining ever brightly, though their time with us is done. But the stars that light up the darkest night, these are the lights that guide us as we live our days. These are the ways we remember. As we live our days. These are the ways we remember. הם שמראים לאדם את הדרך. הם שמראים לאדם את הדרך. Reading number 3, only 5 minutes. God, if you allowed me to choose only one wish, from a sea of wishes, I would have one meager request. Give me back 5 minutes with him. In the first minute, I would tell him that I know he had to leave. And in the second minute, I would tell him that I will never accept his going. And in the third minute, I am angry about him being chosen. And in the fourth minute, I would tell him that I love him so much. And in the fifth minute, God, I would beg of you, don't take him away from me. There's a beautiful Shema Yisrael, Kishalev Boche, and I invite you to feel the beauty of this song, this beautiful prayer. And also, Avi, I would love for you to share the lyrics with the community on the Google Docs so you can sing along.
Kisha. כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע, הכאב עולה מתוך הנשמה, האדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותך את האדמה. שמע ישראל אלוקיי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתתי לי הכל. בין הדמעה הלב קורא בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוקיי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוקיי, עצה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, זה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן הולך ומלך, האדם רואה את כוח החיים פתאום. אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת, ללא קו קורא הסוף תהום. שמע ישראל אלוהי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה הלב קורא בשקט, וכשהלב שותק הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עצה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, זה שיגמר כי לא נותר בי כוח. It is not true that life goes on, Yair Lapid. It is not true that life goes on. They always say that, but it is never true. When you lose someone, your life, the way you knew it, will never be the same. Your family is still yours, but it is different now. Your parents are different. The way you sit around the table, the way you remember the trip to Greece, with the photo album of all the hilarious pictures you took, which has now changed into a memorial document. I really don't think that life goes on. People keep asking you the same simple questions, such as, how are you? And they actually mean either, we know, or we're here for you. Every time you're sad, they all stop by to cheer you up, and you don't know how to tell them you definitely don't need a support group, but you just want to hide under your blanket for an hour. Who can possibly think that life goes on? Even you can never be the same. You are the one who lost a relative.
You are the one who watches alone the old TV show which you always used to watch together. You're the one that when you laugh, they say you managed to get over it. When you're busy, they say you are really okay. And if you leave home for more than 2 weeks, they say you probably ran away. It's not true that life goes on. Even your past is being edited. Every time you tell them how you took the bus together on some trip, you find yourself debating whether to mention him as my brother or my late brother. Sometimes you just leave him out of the story because you don't want any embarrassing moments. Sometimes when you meet someone who was out of the country for a long time and he asks you how your brother is feeling, and you just answer, he's not feeling anymore, it's you who needs to comfort the shocked guy and say that life goes on, but it doesn't. It is not true that life goes on. It stops and then restarts differently. I'd like to invite Rabbi Schweber to come forward to lead us in the El Male Rachamim. We'd like to invite everyone here and at home, if you have the power, to stand to recognize that God is with all of us as we remember the souls. God on high, full of compassion, we ask that you bring the souls of our people who bravely gave their lives for the redemption of our land under your sheltering presence. Grant clear and certain rest with you in the lofty heights of the sacred and the pure, whose brightness shines like the very glow of heaven. Source of mercy, enfold those souls in the embrace of your wings. Secure them in eternity. They are yours. May they rest in peace. And let us all say, Amen. El Male Rachamim, Shochem Bamromim, Hamtzeh Menucha, Tachat Chanfei HaShechina, במעלות קדושים עטרים, כזוהר הרקיע מזהירים. We remember our brothers and sisters whose sacrifice gave birth to the state of Israel. May their courage be an inspiration and our strength. For life cut short and vision unrealized, we remember. We remember the fallen of the IDF, the Israel Defense Forces, the victims of terror and tragedy. May the darkness of their loss not obscure the light and hope of peace. They were in love with the land and in love with life. For the agony, tears, the mothers and the fathers, the families, for the children who were and the children yet to be, we remember. Anachnu zochrim. And now we welcome Avi Siegel to come forward with another friend if someone is open to lighting the candles as we remember. Robert, do you want to help? Go to the other side of the table so they can see.
Sure. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp. I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share, and no one dared disturb the sound of silence. Now we'd like to invite people at home, if you have a soldier that you'd like to remember. I know that there is a friend or two here that already submitted a name of a friend or family member that served in the IDF or served in the original group that helped to make Israel a country. So if you're open to unmuting and mentioning the name of someone that you're remembering today, please feel free to do so now. And also David, who's here, if you would come forward and share your two soldiers that you like to remember, if you're open to it. Avi, is there anyone in the Zoom chat that says it's there? Go ahead. Just go close to the microphone. Can you hear me? Yeah. All right. My name is David Slenziger, and I'm remembering two people who were killed before I was born, and they were killed in 1948. One is my uncle, Jonah Wolf, who was born in Aachen, Germany, and came to Palestine in 1935. In 1937, he was among the founders of a kibbutz on the Jordan River called Ma'oz Chaim. And in 1938, he married another one of the founders, my aunt, Hadassah Herman. They had two children. One was Moshe, born in 1940, and another was Davot, born in 1944. In 1948, there was no real sort of Israel army set up. Things were all provisional. So as the War of Independence began, the men, the armed, let's call it irregulars in the valley of Beit Sha'an in Israel, which was at that time 5 days old, repulsed the Syrian and Iraqi army column with tanks at Kibbutz Degania, which is where the Jordan and Yarmouk rivers sort of make a plain so that when the tanks came down from the Golan, this column could come in.
And on the 20th day of May, 1948, they repulsed that attack. But that's where Yonah was killed and where he is buried till this day. So he was 32 years old. 8 weeks later, Moshe was killed. Moshe, with two other boys from Ma'oz Chaim, was in a truck that was sort of coming back from Beit Sha'an to the kibbutz. It's not very far, and it struck a landmine. So Moshe was 8 years old. And those two were killed in 1948, and I remember them now. So again, we're about to transition to Yom HaTzmaut, but before we do, is there anyone else that is out there that would like to unmute and mention the name of a soldier that they are remembering today? So we're going to sing together, Ani noladati el hamanginot ve'el hashirim. And then we'll all rise for Hatikva and enjoy some joyous singing as we're transitioning to our Yom HaTzmaut and our Minyan. Ani noladati el hamanginot ve'el hashirim של כל המדינות, נולדתי ללשון וגם למקום, למעט להמון, שיושיט לה לשלום. אני נולדתי לשלום שרק יגיע, אני נולדתי לשלום שרק יבוא, אני נולדתי לשלום שרק יופיע, אני רוצה להיות בו. אני נולדתי אל המנגינות ואל השירים של כל המדינות, נולדתי ללשון וגם למקום, למעט להמון, שיושיט יד לשלום. אני נולדתי לשלום שרק יגיע, אני נולדתי לשלום שרק יבוא, אני נולדתי לשלום שרק יופיע, אני רוצה להיות בו, אני רוצה להיות בו. Now we welcome everyone to rise for the Hatikva. And Avi, will you please show the lyrics on the last page of our Google Doc? We sing with hope in our hearts and a love for a state that is filled with milk and honey and so many amazing things. להיות עם חופשי
just like that, we go from some of the somberness of Yom Hazikaron, Memorial Day, really to the true simcha, to the true joy of Yom HaAtzmaut, Israel Independence Day, Israel's 73rd birthday this year. And we really say Chag Sameach LeGeula Shlema, where we have a happy holiday, wishing for the complete redemption, recognizing that Medinat Yisrael is Reshit Smichat Gulatenu, the beginning of the Smichat Geulatenu. And so for today's service, we usually do a psalm before the Kaddish. We're actually going to do Psalm 126, the Shir Hamalot, that we often say before Birkat HaMazon, which talks about Beshuv Adonai et Zion. When we return to Zion, Hayinu Kechomim, we were as dreamers. And in 1948, we were dreamers. And now we've turned it into a reality. Im Tirtzu Ein Zo Agada. And looking for the actual page that it is on, 337. 337 is Psalm 126 before the Kaddish. Kazan? Shir Hamalot Beshuv Adonai Et Shivat Zion Hayinu Kecholmim Az Yemale Schok Binu Ulshonenu Rina Az Yomru Vagoyim Yigdil Adonai Lasot Imele Yigdil Adonai Lasot Imanu Hayinu Semechim Shuva Adonai et Shevitenu Kafikim Banegeb Azoreim Bedima Berina Iksoru Haloch Yedechu Vacho Noseh Meshech Hazara Bo Yavom Berina Noseh Alumotam Bo Yavom Berina Noseh Alumotam. I invite mourners, those observing Yahrzeit Sal, and those who wish to unmute and join us for Mourners Kaddish, page 12. Yitkadav, Yitkadash, Ya'amad, Yibrak, Yibteh, V'yamich Malchuteh. V'chayechon, V'yomechon, V'chayei, B'chol V'chol, V'agala, U'vizman, V'arid, V'imru, Amen. Yehei, Yehei, Rabba, Barak, Salam, Amen, Amaya. Yitbarach, Yitkabach, Yitkahar, Yitzbam, Yitzbam, Yitzadar, Yitzbam, Elah, Aleinu, Ya'akol Yisrael, Amen. What we're going to be doing is we're going to be
doing the complete Mari service for weekdays. And after the final Kaddish, we will do the Hallel service, as is actually traditionally done now on Yom HaTzmaut evening. So you're welcome to stay on after the completion of the formal part of the service, as we'll have a musical Hallel. So I invite those who are able to rise for the Baruch Hu, page 281. והורחו מחברם ולא ישחית, והרבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. You may be seated. ומביא יום מביא לילה, ומבדיע בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב הרבים. Amen. כי הם חיים וירחמנו. כי הם חיינו ואורך ימינו והם נגע יומם ולילה, ואהבתך תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשתם לאות ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אדוני אלוהיכם אמת. God has maintained us among the living, not allowing our steps to falter, and guided us to triumph over mighty foes. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה, ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נטע בקודש, נורא תהילות אוסף פלא. מלכותך רבונך בוקע ים לפני משה, זה אלי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גא ישראל. Guard our coming and our going, grant us life and peace now and always. Spread the shelter over us, over all God's people, over the entire world, and over Yerushalayim, the city of peace. כי שומרנו מצילנו אתה,
כי מלך חנון ורחום אתה, ושמו תתנו בואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני, שומר עמו ישראל לעד. Amen. Please rise. יתקדש ויתקדש שמי רבה. Amen. ולמד דברך חיותי ומנכחותי, בחייכון ובמכון, ובחיי דוחה בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר, ויתרום ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלה, שמי לקודשם בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תשפטה ורחמתה דמירן בעמה, ואמרו אמן. The Ami does it said it privately 286 to 291. Even though we don't have the complete text in here, you feel welcome to say the words Al HaNisim when we get to the Modim section of the Amidah. עושה שלום במרמה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Continue on 294.
יתקרא ויתקרא שמי רבה. Amen. ולמד דברך ותבן מפחו דבחייכון במכון. ובחייך בית ישראל פגלה ויזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך. לעלם ועלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרום ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה בריחו לילה מן כל בחסה ושירתה תשפחת וחוכמתה תמירן בעלמה ואמרו אמן. תתקבע צלות רבתון דכו ישראל קודם ובהון דבישמיה ואמרו אמן. יש להם רבים שמיה וחיים על רבע כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו amen. Continue with the counting of the Omer, page 55. It is a nice coincidence that as we transition from Passover to Shavuot, we have essentially the festival of Yom HaAtzmaut. Last night we counted 17. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushaну mitzvotav v'tzivanu al sfirah ha'omer hayom shmona asar yom shehem shnei shavuot v'arba'a yamim la'omer. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ספירת העומר. היום 18 יום שהם שני שבועות וארבעה ימים לעומר. 18 days, Chai of the Omer, page 51, Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת קדושה ליוצא בראשית, שלא עשנו כאויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. Mourner's Kaddish, page 52. You may unmute. Yitkadal, Yikadal, Amen. We're going to spotlight Rabbi Stecker, who will transition us into the Hallel. Okay, thank you, Rabbi Schweber. I just want to give big Yeshua Chazak U'Baruch to Chazan Shamash, to Avi Siegel, to Rabbi Schweber for this entire ceremony, to the Rosh Rodesh, the boys who participated, the Temple Israel Connections, to the orchestra, to Oded Daskal for his participation, and to everybody who's here tonight. So important for us to mark Yom Hazikaron, Israel's Memorial Day, with the tremendous pathos that is very, very real, and the sadness that is very, very real for so many families and for all of Am Yisrael. And then to transition into Yom HaAtzmaut. We're going to rise for Hallel. I just want us to use these moments to sing out, to absorb
to acknowledge the nisim that are b'chol yom imanu, the miracles of Eretz Yisrael that are with us each and every day, the land, the people, the accomplishments, the triumphs, along with the challenges. It's all part of the nisim v'niflaot. Nobody 80 years ago truly imagines that this would actually happen. It's something that people aspire to, and here we are. So for the miracles that Eretz Yisrael provides every moment of every day, we sing out in celebration. Please, as you are able, stand for Hallel, which is on page 133. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu v'mitzvotav v'tzivanu likrot halev. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu v'tzivanu likrat halev. Hallelujah. God lifts the poor out of the dust, raises the needy from the rubbish heap, and seats them with the powerful. Mekimi me'afardal, me'ashpot yarim evyone hoshivi, im nedivim, im nedivei amo, moshivi aket habayit, em habanim semecha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. B'tzeit Yisrael mi'Mitzrayim, Beit Yaakov me'am lo'ez. B'tzeit Yisrael mi'Mitzrayim, Beit Yaakov me'am lo'ez. הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רע וינוס, הירדן יסוף לאחור, כהרים רקדו חיים, כגבעות כבני צאן. מלך הים, איתנו, הירדן, תיסוב לאחור, ההרים, תרקדו חיילים, גבעות, מלפני אדון, חולי הארץ, מלפני אלוה יעקב, ההופכי הצור, הגמאים, חלמיש, למענו מים. Top of 134. Let the house of Israel trust in I. God is their help and their shield. ישראל בטח באדוני, עזרם ומגינם הוא, בית אהרון ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, ירא אדוני ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא, אדוני זכרנו יברך,
יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראי אדוני, הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם אדוני, עושה שמיים בארץ, שמיים שמיים אדוני, הארץ נתן לבני אדם, המתים יהללויה, ולא כל יורדי טומאה, ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם, הללויה. Page 135. אתהלך לפני אדוני בארצות החיים, האמנתי כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי וחובזי, כל אדם כל זה. We are servants born of your maidservants. You have released us from bondage. To you we will bring offerings and invoke Adonai by name. לך אזבח זבח תודה בשם אדוני אקרא, נדרה אל אדוני השלם, נגדנה לכל עמו, בחצרות בית אדוני, בתוכך ירושלים, הללויה. 136. הללו את אדוני, כל גויים, שבחו כל האומים, כל האומים, כי גבה עלינו חסדו, ואמת אדוני לעולם, הללויה. הללויה. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו. יאמרו נא ותרו, כי לעולם חסדו. יאמרו נא ירא אדוני, כי לעולם חסדו. מן המצר קראתיה, ענני ומרחביה. מן המצר קראתיה, ענני ומרחביה. אדוני לי אלוהי רב, מה יעשה לי אדם? אדוני לי בעוזרי, ואני ערב שונאי. טוב לך עשות באדוני, מבטוח באדם. טוב לך עשות באדוני, מבטוח בנדיבים. La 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 פיתחו לי שערי צדק, אבובה מודיה, זה השל אדוני, צדיקים יבואו בו. עודך כי עניתני, באתי לי לישועה.
לכבודך, כי עניתני ותהי לי ישועה. הווי מסור הבונים, הייתה לראש פינה. הווי מסור הבונים, הייתה לראש פינה. ואת אדוני הייתה זאת, היא נפלאה לעינינו. ואת אדוני הייתה זאת, היא נפלאה לעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. לה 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 Ana Adonai Hoshiana. Ana Adonai Hoshiana. Ana Adonai Hoshiana. Adonai Hoshiana. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני ויעלנו, יצרוחה במותים על קרנות מזבח. אל אדוני ויעלנו, יצרוחה במותים על קרנות המזבח. לה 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 לה. We praise, revere, adore, extol, exalt, and sanctify your glory, our sovereign. To you it is good to chant praise and to your glory. כי לך טוב להודות לשמך לזמר, כי מעולם עד עולם אתה ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבח.
Shekoah. Noah. Baruch. Chag Sameach to one and to all. We are not in Israel, but our hearts are in Israel. Tomorrow is a joyous day. Yes, here, at least in the New York area, it's going to be raining, but the sun will be shining in Israel. So let us, the sun shine in our hearts. Rejoice tomorrow. Join us on Zoom tomorrow at 7:30 for Minyan. We'll be doing Hallel. Rachel Matzliach will be leading that as well. And so join us for that. And obviously tomorrow night at 8 o'clock. So have a great night. Do you want to thank the band over here? So I want to thank Noam Seagal. Can you see? We have to pan over to them. And this is Stephen Belfer. Thank you so much for your amazing talent and love of Judaism and love of Jewish music and community. So God bless you for the beautiful talents you brought to us tonight. And thank you so much to Oded for inspiring us and helping through your beautiful music and your neshama. Thank you, everybody. Have a great night. Thank you. Thank you. Night. Very moving. Lovely evening. Lovely evening.